acapella me wero kong. Cak acaka one two three we go. Ka ma awok ki iye pe aromo ngeno ni abedo kuman, can akato ki iye pe aromo ngeno ni abedo makwo. Yecu aye okonya, Kabaka aye okonya, pe tye ngatti mo keken mukonya. Yecu aye okonya, Kabaka aye okonya, pe tye ngatti mo keken mukonya. Cwinya, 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 cwinya yenyi Yecu, cwinya, Cwinyi gire. cwinya, cwinya, cwinya yenyi ya. Eno. Okay. Eh. King Folk Yeah, pi man. kare malac wangeyi kare mabor angec Oh. macalo lawer ma nongo wer maber tutwal i agawa kany. Ladit King Folk in irwenyo komi but oh, wajoli matek tutwal dong cen. Apwoyo. Okay, ladit King Folk um, wacak kong dano mito ngeyo nga aye King Folk. In aye ibedo anga? Ah, an nya kilwongo original name kilwongo ni Ojok Robert Bukenya. Mm. Mm. Yes, ibedo latin kwene. Abedo latin pa tongo kany. Meno area mene, village mene, parish mene, en gin ma wamito ngeyone. Eh, mere ka icaro, ci nongo dong ah, nongo con-ni obedo mote, ci dong kit ma cako bedo kwede kany nyo acako kwano kilac acel pa tongo kwe kenyo naka penyo P7 pa tongo kwe, so pol bedona weng dong nongo calo kany iye nongo En dong gang. en ni dong gang. Ladit King Folk muziki nyo music career ma ka megi in icako i mwaka mene? Acako 2013. Mwaka alip aryo ki apar wiye adek. Oh, currently in itye ki wer maromo adi? Ah, nongo dong myero kor wer 12 but nyo abedo ka gwoko wer nongo pat acwalo i yamo so mukene obedo ka to ki Addis jo kene mukene onongo atye ka gwokone bot Ashwa producer Ashwa abino anongo system me weng jami oballe o so arwenyo wer mukene kombeddi caa-ni atye ki wer aboro. So in ibedo latin agaga kany me dongo ki gang kakany. Aneno. Okay. Ladit King Folk amito ni ko adug bot in. Oh, wanen mwaka mere ma kinywali iye. Oh, i ko currently ma in itye ni tye ki mwaka adi ki dong uh, wamito wange bene uh, dano mito ngeyo i ca mukene in iya ki i kaka mene oh, pa neyi ki ngo gini because pire tek twal bot lwak ma giwinyo radio. Eh, ah, an kinywala 1998 ci kakana kilwongo ni kaka Goro Lwala dong pa neka tye kaka Katore. Ladit King Folk ma naka in idony ma eni i music industry nyo i kite me wer pe angeyo peko ma in itye ka nongone wa cani i music amito kong tye ni eni in iya loki weng bot lwak wek guwiny peko macalo in macalo in lawer piri kong in keni ma in itye ka nongone i music industry. Peko ma nonge polle rwok a ki bot jo me neno pi cwaki. Ma ka aka mini tam mo ni gin ma in itye ka timo ni bedo calo Lubanga aye omini gineno calo gin ma in itye ka timo ni bedo calo gin ma in iballe abala ki bene ma ka omiyi tam ni aa itimo gin maber kong itimo ngo ka in ikato kwede ni en jal-li ca-ni en aye owero ni bo kong bene pe inen calo lawer ento dano pe ngeyo lawer kong dok oneni ni Kadi gugo bana na i conge piny kuca na ki nen ni oo ca an lawer. Calo i caa ni kobedo kadi awok ki i ngeti pe romo ngeyo ni an lawer aloko life style na. So eh romo. Ladit kik pok. Wamito kong wanen kong tutwalle i kinwu kong wun luwer meno iloko bot jo ma gicwako werwu nyo fan ki woko ma pol kare gipe miyo cwak i komwu. Instead ka in itye ka wer dok ineno wai dano ni eni cawa mukene dano marac nyo ineno ni goyo wer moni naka ngadigi bene owero wer instead me miyo tam maber ni nino ma lacen tim kuman tim kuman gin pe gimiyo tam eni that is gin ma you try to say. Now adug kong bot wun wer macalo Unity wer i kinwu piwu kekenwu. Pe angeyo ka wun wutye ki ribbe maber tutwal ma eni kit ma nongo wun wutye ka wer kwede. En aye gin ma amito neno i kinwu wun luwer. Ribbe tye ento pe tutwal pien ni tye.